arkadaşlar, ben Cece TV'den Tunay. Bugün sizlerle birlikte Süpürgeci oyunumuzun 3. bölümünde, son bölümünde sizinle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, oyunu belki bitirmeyebilirim ama 94 saniyede 2. bölümü bitirdim. Yani bana bir helal olsun alkışı. Çok iyi ilerliyorum. 3. bölümde 4 can devam edeceğim. Ve 8 tane XP'm var. 5 can oldu. Çok iyi gidiyoruz. Oh be. Olsun. Evet arkadaşlar. Ya of, o kadar geçtik. Burada mı yandık ya? 2 can kaldı. Hadi dayan be cadı. Şuraya geçelim, zaten diğer yerler daha zorlu. Ya bir kasma be, kasma ya. Öf. Hop, motivasyon. Oley oley oley. Kasmasın diye biraz durdum. Oo süper. Semi yerden, simi yerden. 7 tane daha XP bulabilirsek ne mutlu bize. Hadi. Yes, geçtik burayı. Burası biraz daha zor ama. Hadi hadi. Hadi yeah, geçtik burayı. Öldüğümüzde buradan başlayacağız. Wow. Burada bir tane, burada bir tane karga falan var. Yeah, burayı da geçtik. Evet, konsantrasyon iyi oldu. Oh be. Diyeceğim. O bize fayda versin bari. Hayırlısı barilla. Uy! 1 2 3 4 1 2 3 6 4. Ay, kodumuz bile güzel. Gel biri bile. Yeah, oh be olsun. Bu video bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.